Cuma perpaduan dari ubi-ubian bisa banget loh jadi makanan yang super enak. Cocok buat takjil puasa Senin Kamis maupun suguhan para tamu. Pertama potong singkong dan ubi jalar menjadi bagian kecil ya. Kemudian kukus selama kurang lebih 20 menit. Haluskan singkong dan ubi jalar. Jika sudah, masukkan ke dalam wadah yang sudah dilapisi plastik. Taruh singkong terlebih dahulu, lalu ditumbuk lagi dengan ubi jalar. Lalu singkong lagi. Apabila sudah rapi, tinggal dipotong dan baluri dengan kepala parut. Gak perlu takut enek. Dijamin ini manisnya pas dari si ubi ini. Buruan recook ya.